nabo mama umfundisi. Kulisa nabo tata abakhulu benkonzo nabo mama abakhulu benkonzo. Nakulutsha nabo mama abanye na bantwana abancane. Amen. Amen. Ukuphakamisa amandla kaThixo. Angifuni ngathi uThixo akangenzeli into. Ibele kukoyika ndihleli kwesasitulo. Esasitulo singazungenzela nto. Ngizohlaza kokusathana lento ba ihlale ndisoyika mina. Ngingafuni uzongqina amandla kaThixo. Amen. Okokuqala mina apha enkonzweni ndaza ndingwa. Inkonzo isele ngaseholweni. Ndabizwa liculo ke apha mina. La ngathi litshayela iculo. Yaqala ukufika pha kumele ithi usenguye namhlanje. Yathi mandingene ke ndizovisisa liculo. Kanti liculo liyandibiza ukuthi mandibekhona apha kwikhaya labangcwele. Amen. Mangikhawulezise ngoba ngizasuke ndilibale izinto endizozithetha. Amen. Okokuqala ngongqina amandla kaThixo. Inkonzo ibilapha ezantsi kwethu apha esihlala khona. Utata umfundisi wayekhulekela ke abantu esithi abafuna umendo mabaze bazokhulekela. Thina bamama size sizomela abantwana bethu. Amen bangcwele. Kunyanga ke eziphelile ndafumana ifowuni ivele emakhaya kwathi ilasibhone yam iyacela. Ngehlile ke kulaa veki yokuqala kaJuni. Hayi balobolile balobola okwesibini nasemsebenzini bendisebenza i-3 days. Bakuzophela umeyi. Wathi umfazi omlungu sibona ukuthi meki uphinde ubuyele usebenza ndina 23 years ndisebenza phaya. Bandinqabulela kamalanga bathi abanamali. Ndava ke ngosesithi hayi meki sicela uphinde ubuyele ugcwalise iveki yonke ngoba ndiyazi ukuthi imali. Phakamisa amandla kaThixo. Ndaphinda bekunenkonzo yasendlebeni apha. Sidlula kutata umfundisi. Simxelela ingxaki zethu. Ndigodukile ke andimxelela ngeyami ingxaki. Ndamxelela ingxaki kabhuti wam ekhaya ngemva ukuthi hey kuyaliwa kulaa mzi kuyanxilwa. Ndiyazi into enzekayo ngoba umazi noba ngompho right noma ngompho wrong. Ngobe ndehlile ke ndabukela ndathi iphelile yonke loo nto. Apha enkonzweni ndafika nditshaya isineyile. Ndabekwa izandla. Ndasiyeka ndisifuna usibona la. Apha enkonzweni ukuza kwami into eyandimangalisayo. Ndathi ndifika ke ndandinengxaki yokungalali ebusuku. Ndingazi ukuthi yintoni ndiphelelwe kubuthongo. Ndizawuthi mafanele ndiyavuka ndiye emsebenzini umzimba ubuhlungu kodwa ndiyazi lento ingandilalisi. Kodwa ndathi ndafika apha enkonzweni into endayiqaphelayo ukulala. Ndiyalala bazalwane. Ngiyabonga. Amen bangcwele. Mayibonge inkosi. Haleluya. Umsindisi. Amen. Timaglenza ngimama James wasemanfre kodwa kanzima. Kulisota befundisi bethu noma besifundisi bethu. Ithi nangane ngele mini yangetha umanzime ngizophakamisa amandla kaYesu. Xa uYesu engisindisile abathandekayo. Bendilapha nge-16. Inkonzo yolutsha. Ngivukile nge-17. Yahamba ndayifuna apho ngithi ndiyolanda ndiyofuna inyama.
Ndihambile bantakwethu ekuseni kungekho nto endleleni. Kodwa ndithe xa ndibuya kwivenini esigibeleki singasemva thingena. Ndithe xa kuphakathi nendlela ndayibona imoto endihamba ngayo isentshintshi. Hallelujah. Apha endlini. Ibize ihamba ngesantya esiphezulu. Ndayibona isentsheni ndabazothi emveni kwam. Eyakhe yankulu, njengoba ndijongele, eyakhe yankulu itraki le isijonge ngqo. Futhi ikufutshane. Andazi noba umshayeli wakhona zaphithizela imoto, zaphithizela ndimane ndithe xa kandisithi hayi bo le traki iyangena futhi izawungena kuthi ngoba thina siphambi kwayo. Ndathi hayi bo ndathi ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Ithe apho ndimkhwaze khona uYesu ngabonakala le moto bendihamba ngayo ibonakala inokuphuma ecaleni wayibamba lo muntu obeyidrayiva. Xa ndithi mphosa amehlo itshayisa imoto ebiphambi kwethu ecaleni. Uthe xa ndigqiba lapho baze abafana bendibele ngabo ngasemva umnqwale ngasemntwini. Athi mamzo uyakhonza na? Ndithi ewe Themba uyakhonza. Iyanyanzeleka ukuthi umbize. Ungambizi kamnandi kuphela. Nimbize noba sekubuhlungu. Ungambizi xa usithi inkosi. Ndithanda ukutsho ndathi enkosi bawona ngalo mzi. Ngabe zisithi kodwa imoto bendibele. Ndithi ndiyambonga ngoba ngendlela bekungayo endleleni. Bendizixelele uthe sithi lo mntana bemsecaleni ngokuthela. Esithi hayi mamzo ngabe sendilindele isiphumo. Ndathi mna nakhaya. Mina bengasilindi. Hallelujah. Ndingasilindela ndiyamthemba endihamba naye. Ewe ndinamagwegwe endleleni bathandekayo. Kodwa ngenexesha loba ndikhumbule uba kanene le nkonzo yekhwalikana abancane ndithathe. Mna ndiqale seholo. Bengekho mnandi endlini. Hallelujah. Sela kuse kunemali akanamali. Kulesihlanu ngasiwa. Kodwa namhlanje ndizobulela umthandazo ekhaya. Amen. Umthandazo wokubakho. Namhlanje endlini kwami sihleli ngokuthula. Bethena ke manje. Ndathi onkosi yami ngosonto. Kodwa wathi uThixo naye ungumntana. Ngiyabonga uThixo ekhaya labangcono. Ndithina ngaloko nje ngathi namhlanje endlini sihleli ngokuthula. Come on!
befundisi. Uliso tata. Uliso mama. Uliso lucha. Busa nabantwana abancinci. Umama umongi lona abephela park. Kosof. Sizogqithisa nami amandla kaNkulunkulu. Amen. Kule veki le kule weekend edlulile yemvuselelo. Uthe xa ndiphuma apha kuSunday kwaba nosisi ofikayo kwam. Amen. Ezenzisela indaba zomsebenzi. Umsebenzi 2 days Albertine isikade. Ina office ka doctor 2 days ngizobonga amandla kaNkulunkulu. Ibonile uyesehlamba ezihlamba izono zakhe
abangcwele sizongena kuthile Bethesda futhi umqondo yona thelese nje kumnike 82 kwamkela kwami inkosi waungakanani wena so ndifuna ukuthi uqonde Yesu andikhaya singalonto ndifuna ukuthi nje uqolasele Yesu uba uyamgcina umuntu uyamhlamba umuntu Yesu amgcine evangelini emtha adaguge ekugele evangelini amen agugu umuntu ekugele evangelini kathe wayibamba abangcwele angayiquphi ivangeli ayivayise ebangcwele iyaphila lento iyaphila ikhangele umuntu ujonge ingathi ujonge phakathi kweminwe ungaboni kakuhle na yemani uyaphila Yesu uyaphila yemadoda bekugqibele ndilinqina esami sisu andiqondi khona into engakalingenapho erhaqayo embamba esuka loyo spirit ngenxa yoburharha sandodlula bangamali kahle ndiyaphangela kwimali andinayo kahle endithenga ijonoka awufumana ijonoka ligalela ipayinti alifuna unganqili nam ndiyanqila galela ipayinti ejonoka sele yona sele ngifuna ngibele plaka sele la payinti hayi ke umgqibelo yayazi ijonoka zamane ngisela amanzi awusela amanzi iqale phansi awusela amanzi iqale phansi ijonoka ngile ya yebangcwele bendilandoda ukuthi ifithona umnqwazi lo tata unabantwana yingxaki katata ngamamkela nditshona kwamama yangichaza tshona kwamama yangichaza kulapho luphila khona kulapho nonoba khona kwandithanda uYesu madoda bekhona abantu egugulethu eKapa mangcwele behlala kutshonile nangolahlela kuba ngomgqibelo ndobuya ngecawa mntakababa ubuya ngesonto kusasa funa ndiphangele andiyazi apha endlini kudlweni ungena kwami ndifuna into edliwayo yatshovela umntana phezu kwebhedi ndawulala phezu kwam ndawulala phezu kwafuna kwakhawuleza umlungisa and then ke ngolomama ekhaya uzazele tasina makhuphe lo senti zishikileyo akhuphe ezo sentana zishikileyo owuthenga ngazi phelele ekuseni ndiyaphangela into ndibe ndingalibali itikiti qala ngalo itikiti ya yeyi ndiyamthanda uYesu yebethuna iyaphila le nto ndithanda ngohlukana nezinto endizithanda amadoda adibana nomadida sawuhlala ihlanza phezu kwentloko yam okele bathi abantu abandaziyo bakhukana bathi ubani wathi ubuyekile intshwala amathiwa no inkomo zingayiyekile ubani inkomo zingayiyekingca soze zitye inkomo nokuba ubani uyeke utshwala boba abantu bokhumkana batsho hayi uzawubuya cawe sisiqhelile fanele umntu ayicaweni orongo ngoba bendiyingxaki bangcwele indawo yam ebiyijele indawo yam sisibhedlela kulapho ndifuna ndifundwe khona ndinamanxeba angenazizathu apha emzimbeni ndinamanxeba angenazizathu emzimbeni wam ngoba bendinguphuma siba awuvele umlo ndithi nantsi ipapa yam ndinantsi ipapa yam kwekwavela umlo haleluya nantsi ipapa yam ebe ndinguloo mjitulo ebesezimbini endihlala phezu kwetyebs endihlala apha etasini andimhlaba umntu omnye hlaba abantu ababini
enye ngizamtosela ngayo ithi sangena la ngikuphenye mhlaba omnye ngayo funeka nteseje ithi manje ni self defense bezikhusela abantu babili badle dots kodwa ukugibeleni kodwa kakuthi akuzilizwi ndahleka uhlala kwamphansi ndaba nomfandedwa ndabuza babumnyama abantu bathi ebegula uThixo wabahlamba mna kungani uThixo angihlamba njani mina uThixo lento angena ngihlamba sithi thini into zomhlaba zilukukule ngahamba nabamkeli Yesu kakuthi uyamkeli Yesu yema singabazalwana abathathu amkeli Yesu kodwa babazalwana bamkeli Yesu sinegama engikwalona kuthiwa ngumzalwane kodwa umzalwane amkeli Yesu nabekela isandla ndaqale ndakuva ukulala kamama yema zange ndisele noselo lomini ndavuka ngaye kakuhle ndihamba ndayeshawule ndahlamba ndagqiba ndathatha isikaftina sam ndahamba ndabheka emsebenzini ndabona kami iflask igcwala ibhiya yohlukana iflaska yam nebhiya ndaku-4 yecups xa ndiphethe nesikaftina sam igcwele ibhiya yona yohlukana iflaska yam nebhiya ndahamba ndayemsebenzini ndabuya kwam into yathi ngawuphinde uye kulaa ndawo ebrentshini ngawuphinde uye kulaa ndawo ndaya ndahlala abangcwele ndaqale ndasibona uYesu kwaluxolo emnqubeni. Amen. Umsawuda kufundisa. Umsabo mama mfundisi. Tata bakhulu nabo mama bakhulu. Lucha. Nabantwana bangakwazi ukuzithethelela ngegama likaJesu Kristu ngibonga. Ndizongqina amandla kaThixo. Biziwe emsebenzini ndangisebenza one day. Ndayekiswa ngeGood Friday. Ndiye ndabizwa ngalamini kwi-Saturday kwivuselelo apha nge-7:30 Saturday. Kwathiwa ndifike Sunday ndiyosebenza. Ndahamba ndayosebenza. Ndithe mandigqiba kusebenza kwathiwa mandihlale phantsi ndenzelwa ukudla. Kwathiwa hayi ke namhlanje uzawuhamba ukogqibela nge-Uber. Uzawusebenza amalanga abe mathathu ngoku. Siphala amalanga amathathu. Ndizokulela ngotata umfundisi. Ndingena kwam apha ndibeka isandla. Ndathi ndafumana umsebenzi lo nguNkulunkulu. Sathanda ukubingelela utata umfundisi ngokulandelana kwabo. Otata abadala, omama umfundisi, nabomama abadala, odade, nonke entendeni. Amen. Hayi nami ndizofakaza ngobukhulu kaYesu. Hayi uYesu mkhulu. Usebenza emfihlakalweni. Uyathi utata xa ime apha every Sunday athi kuyathandazwa apha kudlala. Hayi kuyathandazwa. Hayi lasifika isizile ke sakhonza kamnandi kwabamnandi kwaba yinkonzo emnandi. Hayi makumele sihambe sahlala. Hayi wasigila umfana. Hayi sahlala. Hayi utata umfundisi wamfonela ngathi hayi bo akukho right ukuthi abantu bazohlala kanje bebeze ekuseni. Hayi umfana athi ndisendledlele andiyazi iphi ngoba ekuseni masiza enkonzweni masingena sicala singene eteksini size masesiphelele sicela indlela. Hayi futhi nguye othi athandazi namhlanje sithandaza hayi usikhumbuzile yabona next week kumele ungene nathi. Hayi sithandaze sicela indlela size kahle masiza siyambona ukuthi hayi lo muntu hayi akekho right. Imoto yaphuma endleleni hayi bo raphule wenza ntoni athi ngenzeni ngathi uyalala ngathi akalalana. Hayi size singene sikhonze kamnandi sicede ihamba iThepiso kusala iThepiso yi2 ama-taxi sala iThepiso ngeyi1 Thepiso West iThepiso yokuqala sihlale. Hayi utata umfundisi amfonela athi hayi ndisebenzele
sihlala tata umfundisi athi hayi ndihamba ke ndizamfonela mase sizwe ukuthi wenza njani. Sithi hayi u2 years hayi sinethemba, sihlale ethembeni ayikho. Hayi sihlale phandle. Size sidle nesapha, sidle isapha apha la school. Hayi sayidla isapha. Umama umfundisi usiphathe kahle, hayi lo mama bebekhona, hayi siyabulela. Hayi basiphathe kahle saphuza nethi. Hayi sihlale siwarithi ngodade phangumso uye emsebenzini. Ushiya uniform eteksini. Hayi mfana uyafonela, hayi ndisededlele. Yes, 5 minutes ndisededlele. Hayi ndisededlele, hayi size sihamba nabo tata abadala. Abantwana abancane. Hayi sihlale utatu phangumso athi hayi masithandazeni. Hayi singithandaze sithandaze sihlale. After I'm sure our futhi sithandazeni sithandaze futhi. Sihlale. Sithi hayi ayisekho le ndaba. Tatu phangumso asithandaze ukuthi emsebenzini bangakuphi problem. Le ikhona uNkulunkulu usebenza emfihla kwaleni. Hallelujah. Usithanda sonke singabantwana bakhe. Usebenza emfihlakalweni. Hayi sahlala. Umfana ngazi ukuthi lemvalile ukuthi angasezi. Umfana utholakele edleni elele apho umnikazi weteksi. Kusho ukuthi masithandaza nathi umthandazo njengoba utata esho tata umfundisi esho every Sunday uthi uyathandazwa akudlala. Ithe sithandaza kusho ukuthi naye ingenile yamlalisa lapho wahlala. Wangazosilanda. Ebekhusela impilo zethu nempilo yakhe. Njengoba sithandaza impilo yakhe naye yayikhuseleke. Nathi yayikhuseleke zethu. So ngithanda ukubonga kakhulu kuNkulunkulu osingamenzeli next. Hallelujah. Osingamenzeli next siyamroba kwelinye ixesha kodwa yena usijongile ngawonke amaxesha. Hayi nami ngithanda ukubonga ngoba abaziyo abahlala duze nami bayazi ukuthi every Sunday kwami bekuma namapolisa. Ngizela umntana umfana amapolisa hayi ngoba ndisayazi. Uzangivise awuye esontweni namhlanje ngithanda ukubonga kakhulu ngiyathela kwami kule sonto noma thuso ukungibiza kunimeme esontweni ndiyabulela uthando lukaMamfundisi alisiphe lona labantwana bakhe abancinci kubanda wadela umsebenzela uNkulunkulu siyabonga mama nawe tata siyabonga ekhuphile imali ebhadalile itaxi futhi size sibuye wakhupha enye futhi epokotweni yakhe hayi uNkulunkulu akwandisele baba la uthathe khona ngiyabonga. Kwafika odade ababini bafika ekhaya bazongena isandla. Same day kwafika nomzalwane. Nomzalwane yaziwa bathandekayo kuthela kakhulu nabazalwane nodade abangathandekayo. Bandibekela isandla bathandekayo emva kwalumini bathandekayo. Laba ne-energy bathandekayo naphakama ebhedini bathandekayo. Ivangeli siyayithanda ekhulisa abantwana jikelele. Ivangeli siyayithanda ekhulisa abantwana jikelele.
phansi phambili ngafaka phambili yamangalisa abangakhonzi babonakala ngathi jikelele baqala bafaka izandla ezibhokweni baqala ukuba konjani ngoba abakhonzi kodwa bahlala khona lapha bendilapha ngolesithathu ndilapha ngolesine ndilapha ngolesihlanu bahlala khona lapha abakhonzi ngoba ngijeleza abayazi baqonza ntoni abayazi besilapha 3 days sithandaza amen makaboku Yesu bathandekayo ndizawubuya ngemva kwalo mzalo uzawushumayela abangcwele sokhona kumsebenzi wami inyanga yabatsha andifuni abantwana bazobukela enkonzweni awuzosebenzela uThixo ngoba ndifuna into enye uSathane abanike umsebenzi bawushaya inyawo amen amen lapha sonke basebenzi babenze umbereko omudini basebenzele izulu ngabela abantwana bangazohombisa abantwana bamamele nayo yonke imihla abathandekayo senze banike umsebenzi uba hayi manje bayinkonzweni bosikafanele izwane ngakufundisa ukushumayela yonke imihla kawenza iscafe apha nasinyawo njengoba ungenamhlanga nje mothengisa apha ngoku iscafe fayise esikolweni uthengisa inyawo pha uthengise notshwala uqaleke ngoSathane ungene umntana la into ozayivemba konke sekabanjiwe sofuneka amapolisa ngoku uzofuna imali zebhayili ngoba ngokutheni kange ndibanike umsebenzi ityala likungengalandi ndiye ndabenza abantwana balibale umsebenzi othile bakabonke Yesu athandekayo nawe umuntu othando kakhulu bathandekayo ngapho inhliziyo njalo kuThixo amen ngithanda umntana ngithanda umuntu omdala inhliziyo yami ndayiphiwa nguThixo leyo iba nguwe ozisukelayo kuwe mna ndiyidlu ndibamba yonke into ndise kuThixo iba nguwe ozincothulayo uzincothula wena uSathane akushumayela lapha kuwe uzincothula wena bakabonke Yesu bathandekayo amen ubungena le ntente obeqala mama kungena kule ntente funeka uyazi ba lo mfundisi wale ntente umuntu onothando kakhulu andikhathali uba uyafika kule ntente okuyidala ukhona ndingabantwana bam nonke kule ntente amen ndinithanda nonke bangcwele xa ningena ngalamnyango uthifuna usibandi nishumayeze ngelizwi likaThixo zawunikele phaya kunyana ngoku usoso akasiphe ilizwi likaThixo namhlanje bathandekayo kanti mbizeni bantwana babetheni ngo
Yezenzo 3 verse 1 amen bathandikayo Acts 3 verse 1 amen bathandikayo bakuthi simazi uThixo namhlanje usikelele izinto abakhosela lusiphilise libe nendawo zokuhlala enhlizweni zethu ngegama likaYesu amen. Amen. Ilizwi lethu namhlanje safumana incwadi yezenzo chapter 3 verse 1. Sihloko sithi ukuphiliswa kwenqima elisisiqhwala. Ke kaloku uPetros noYohane babenyuka bendawonye besiya etempileni ngexesha lomthandazo. Ililixa lesithoba. Kwaye ke kuthwele indoda ithile ibisisiqhwala kwasekuzalweni kwayo. Abayibeka izandla imihla ngemihla emnyango wetempile lo kuthiwa umhle ukuba icele amalizo kwabangenayo etempileni. Eyathi yakubona uPetros noYohane eza kungena etempileni yacela ukuba bayilize. Theke uPetros noYohane eqolesele kuyo wathi khangela kuthi apha. Yabaqala ke ilinde ukwamkela into kubo. Wathi ke uPetros isilivere negolide andinayo kodwa endinako ndikunika kona. Egameni likaYesu Kristu umNazaretha vuka uhambe. Wayibamba ngesandla sokunene wayivusa. Zomelezeka ke kwalapho inyawo zayo namaqatha ayo. Yesuka umtsi yema yahamba yangena nabo etempileni ihamba itsiba imdumisa uThixo. Baza bonke abantu bayibona ihamba idumisa uThixo. Bayazi nokuyazi ukuba inglowa ebehlelele amalizo emnyango omhle wetempile. Bathi qhiphu umbilini bathi nqayi lonto ihlileyo kuyo. Amen bathandikayo. Amen bathandikayo. Nalo ilizwi namhlanje amen bathandikayo. Uthixo athandileyo basilivule amen bathandikayo. Uthetha ngendoda yesisiqhwala amen bathandikayo. Ebayibeka amen bathandikayo etempileni imihla ngemihla amen bathandikayo. Kuthiwa le ndoda beyingakwazi ukuhamba amen bathandikayo. Bebeyibeka bayocela amalizo amen bathandikayo. Kuthiwa ngenye yamalanga amen bathandikayo. Le ndoda ibona uPetros noJohane amen bathandikayo beyothandaza amen bathandikayo. Amen bathandikayo. Amen yachiwo kule ndawo amen bathandikayo. Kuthiwa ke abangcwele baya amen bathandikayo. Le ndoda yababona amen bathandikayo. Yacela amalizo amen bathandikayo. Kuthiwa ke ngoku abangcwele uPeter noJohane amen bathandikayo. Bayibiza bayibona amen bathandikayo. Le ndoda amen bathandikayo ya expect ufumana something from bona amen bathandikayo. Ngoba beyikhona ufumana something ephathekayo amen bathandikayo. Kuthiwa ke abangcwele wathi uPeter amen bathandikayo. Wathi igolide nesilivere asinayo amen bathandikayo. Kodwa ngegama likaYesu vuka amen bathandikayo.
wathi ke unkosikazi kaYophi amen bathandekayo wathi lo Yesu wakho umkhonzela ntoni amen bathandekayo ngoba kaloku ngoku ingathi usengathi ukushiyile amen bathandekayo into endiyithandayo ngoTata Yophi xa iphendula amen bathandekayo uthi na unkosikazi ulindele okuhle qha amen bathandekayo ngoku ke bangcwele yafa kaYesu amen bathandekayo ngokubi kuyeza amen bathandekayo kodwa into enye sixakayo amen bathandekayo uyasithwala uYesu amen bathandekayo uthi umhlabeleli xa ihlabelela amen bathandekayo ndingamane ndiwele esandleni somusa amen bathandekayo enokubana ndiwele esandleni somuntu amen bathandekayo ngoba abantu bayawa uyawa xa udangwe ngumntu umntu uyaphumula makabongisi bathandekayo ngoku ke bangcwele ungabathemba abantu amen bathandekayo ngoba nalobo uhleka nawe uyakujikela amen bathandekayo khawuthathe uYesu mntana enkosi nakumadida nakumanqoba khawuthathe ke namhlanje uzokusombululela zonke ingxaki zakho uYesu uyasula inyembezi makabongisi bathandekayo Isaiah 55:6 amen bathandekayo ithi seek the Lord while he may be found amen bathandekayo thatha uYesu kusese mntana enkosi khawuthathe uYesu ngoku ithuba lakho ngondikunika ithuba ngoku yazi uba xa uthatha uYesu unayo yonke into emhlabeni makabongisi bathandekayo xa ungena Yesu uyafana nembiza engeqalelanga isipayisi athini ngokuzibe mnandi noba isipayisi mos wena xa ungena Yesu awukho kuyalista amen bathandekayo enebantwana into ebesinothiso makabongisi bathandekayo thatha uYesu kokuthatha kobuYesu baqale kwavano makabongisi bathandekayo abayimizekelo kwabakhula nabo amen bathandekayo kokunto abengcwele bawusenzela nguxolo noThixo ngaphambili uzothatha uYesu uYesu uyamthanda umntu omtsha makabongisi bathandekayo uyagcinakala xa ungumntu omthula uYesu amen bathandekayo ngokuba bangcwele izokwenza kathi zawutokhela sibizo lokungakazenze uxolo uThixo ngokuzozikole ngiyahambeni ngaphinde ngone ngiyamukela uYesu ngivile ngosunyanga ngaba ithe okungakuyeni ningaxolela bani uxolela bani uYesu amen ngithela izwi ngolesithathu ngithela izwi ngolesithathu nyanga ngolesithathu izosithi lapha izwi ngolesithathu akazi ngamo ntanda yathini athambe ngomlenza lana ngolesithathu yathini ngolesithathu yathini ngolifuna bani umthetheli ngolesithathu yathini ngolesithathu yathini ngokubela ngolesithathu ongenzeka abantu kuyokuyenza baba ngiyothathelekayo phela ngoYesu bathandekayo bendilapha insuku ezintathu zemvuselelo ngolesithathu ngolesine nangolesithathu bendilapha entendeni bathandekayo amen bakabongoza ngcwele the power of Jesus the power of Jesus in the rest this is our way in the rest the power of Jesus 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 this is our way Amen. Amen. Cala kodwa bavale phaya emnyango ngoku
Sawubeka isandla ngokubathalela ndilona moya omdala.
Baba Jesu, batukumisi, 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 batukumisi. And the worst, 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 and the worst. Kazini kwa Jesu, kazini kwa Jesu, kazini kwa Jesu, kazini kwa Jesu, kazini kwa Jesu. Dafuru, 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 dafuru. And the worst, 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 and the worst. Kazini kwa Jesu, kazini kwa Jesu, kazini kwa Jesu. Beli sanga na mtana kuja wewe. Eni ya linjole ya. And the worst, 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 and the worst. Kazini kwa Jesu, kazini kwa Jesu, kazini kwa Jesu, kazini kwa Jesu. Batukumisi, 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 batukumisi. Baenza linyaya wa Jesu, kazini kwa Jesu. Yaba ni twazo za mpana pake ni tata. Kuba kufuna inkomo hapa kuninga nayo nemali yokuthenga sonke. Ngoba umoya wonke nasikale wezango. Lo ndilo nawo apha. Flantana zole mpana pake mama. Umoya uzango mali. Kuba ufuna inkomo ye 20,000 kuwe. Ngoku usoko liyothenga sonke apha ekuseni makuleni. Kufuna 20,000. Umoya bazo lithobelisa lo ezango. Langa ayithanda zeleni mama. Siyabona? Amen. Olosibindi lapha mashona ngo6. Na ngolosibindi lapha ngo6 mashona. Lo moya sangoma ongena kwabantwana. Umoya omdaka lo wenza lento. Amen. Amen. Umoya omdaka
kale wenza lento abantwana bakwaNtozana bazongena kumoya wezangoma babe ngothokoza ngomoya wezangoma ngomoya abafileyo moya wezangoma moya wamagqirha moya wothokoza ndiyawukhalibela phuma phela phakuni ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu ngegama likaJesu gazi likaJesu ndifuna isizwe sakhe ngoku nomoya umlalisa ngecala ngegama likaJesu abakhulelwe izana pha kumkhawulezana nonke abakhulelwe ba-expect abantwana izana khawulezana umoya kutsho kanjani Thixo akanawugqoka msa akanawuthi umuntu okhulelwe ngekho wonke abakhulelwe izana kodwa uba ungudade ungezi odade abamisa apha ekudleni kodwa sengubani ongudade ngomama abakhulelwayo apha shona khona zinto bani Mama Yuda amethelela Amen. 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 Phansi nezangoma phansi. Phansi ngothokoza phansi. Amen. Amen. Ndiyavala ke ngoku. Amen. Ndiyavala ngoku. Ngaba kuyisothele ka. Awuthi ntombam. Ndinguye undithumele. Iqhwabe nonke ngoku zawubhala ngoku. Amen.
Thank you.
sothanda. Masivale ke ngoba ncane. Amen. Bantu khwabani ngoba ndimoya to uvika pha kunyela kahle. Ngokhwaba kanti bakhwabani. Amen. Phela ukugcwala lo mama. Uchonde ivesi zebethi ngoye. Amen. Ngicela ngoba bahlabeleli bonke bezaba phambi kwami. Ubabeke isandla wonke bahlabeleli. Wonke bahlabeleli. Uyazazi ukuhlabelela lapha konzeni. Uba uzanga ungakulingi uhlabelela. Wonke bahlabeleli bayasiza izaba phambi kwami. Abahlabeleli abaqasa mabeza. Amen. Wonke bahlabeleli. Baqale ibambe mic. Usathe ukuthi. Amen. Baba ukuthi sibathalela. Woza lebeka isandla. Yenze baba ngafika phela. Yena ibambe mic. Uthola futhi festila ngapha. Baba ngosothalela. Phinda umntwana wethi nguye. Undithumele amen. Thank you.
Baba uthi ngcwele siyabonga. Siyabonga Jesu siyabonga thetheni. Kubona thike baba ungcwele ngegama lika Jesu. Sibonga Nkosi wehlelo ongcwele. Kodwa baba ngegama lika Jesu. Bathulise wayini abantu. In the mighty name of Jesus. Bathulise wethu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Let the Holy Spirit touch them. Touch them, touch them, touch them. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ngegama lika Jesu. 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 May the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit abide in us forever and ever. Amen. Ndiyanibulisa nonke ngegama lika Yesu. Lo uthethayo nguAyanda suka eEastern Cape eMthatha endizobonga amandla lecawa ikhaya labangcwele. Ndilibulela kakhulu itshintshile impilo yami. Ndafika apha ndigula, ndafika apha ndifaka intambo ndihamba abaprofethi ngokubekwa nje isandla kwasuka yonke into empilweni yami kwatshisa izintambo ngavuleka izinto zami engafumana umsebenzi emsebenzini ndandisebenza ndamiswa emsebenzini kodwa ndithe nje ngokunyathela kule ndawo ndafonelwa ngomlungu wami wathi mandibuyele emsebenzini ndisebenza permanent. Ibimnandi ke nenkonzo namhlanje umphefumulo wami ukhululeke kakhulu bendize inhliziyo yami ingavumi kodwa ndanyathela. Mina ngisipho uMhlongo sibonga uMhlongo. Hayi esontweni bazalwane hayi. Namhlanje bekumnandi. Lenkinga zami ezinye ngiyabona engathi hayi ziyathanda nje ukwehla. Kodwa ke nje okunye bengakuboni, okunye ke kusavalekile. Ngicela nake ngathi ngagcine kuvulekile bazalwane. Ngiyathole nemisebenzi asebenze. Ngiyabonga. Amen, amen. Gama lami ndingunelisiwe Mathonsi wakucofa imbaba. Bethunana namhlanje benisenkonzweni ekhayeni labayingcwele. Thixo uyanceda kule ndawo. Thixo ukhona kule ndawo uyaphila. Bayingcwele mina ndihlala ndikwakucofa imbaba ngokuhlala. Kodwa ngokwalapha eGauteng ndiseKarhesi uThixo wandinceda kakhulu ndeza kule ndawo ungelulanga. Thixo uyakubiza kusebenzimeni akakubizi kulula. Ndize kule ndawo ke ngelunganga ngake bazalwane uThixo wandinceda. Ndafika kule ndawo ndithwetyulwa ndingalala ebusuku. Kodwa uThixo wale ndawo wandikhulula. Amen mangcwele igama lami ndinguLiam Mbulali umzalwane walapha ePolar Park ndiyasindiswe ndiyamthanda uYesu. Namhlanje mina yami imnandi kakhulu ndinavula nenkonzo ndiyabulela uThixo ngalonto. Ndikalibalanga ngomgqibelo masidibane kwimvuselelo labi lapha ungaphoswa ithi ilizwi likaThixo mbizeni esekufutshane mfuneni esinofumaneka. Amen.